Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, dan salam sejahtera, salam keberkatan, salam persahabatan. Kita mulakan pekerjaan kita dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang kita mau kongsi pada hari ini adalah satu biba, di mana biba ini owner dia mengadu pickup tidak kuat, naik bukit pun tidak kuat, kereta biba Elite 1.0 auto. So owner dia ada di sebelah kanan saya. So kita dengar apakah aduan customer ni datang, apa masalah dia. Jadi kita persilakanlah anti yang comel ni sebelah saya. Kita tengok. Okay anti, apa masalah ni kereta? Anti datang sini anti. Ya, cakap si anti, jangan malu-malu, yang jujur. Memang saya lama sudah masalah kereta saya ni, kalau mau berjalan dia semput-semput. Apalagi kalau naik bukit, hampir-hampir dia mati, tidak dapat kuat lah, jalan kan? Sudah. Okey. Lepas tu maklumlah kalau saya ni tidak tahu, jadi saya bawa di sini di workshop 3M Auto Workshop. Ya. Di sini saya minta tunjuk rupa-rupanya gearbox saya. Ya memang bermasalah, tapi pernah dalam tahun yang lepas lah, dalam sekitar bulan 6 ke bulan 7 tu saya bawa pergi workshop Petronas. Diorang cakap dia sudah kena tukar minyak gearbox. Minyak gearboxnya ITF lah. Okey. And then dia bilang sudah dikasih bersih semua. Tapi bulan berapa tu nanti? Selepas dalam sekitar bulan, saya lupa sudahlah, tapi tahun lalu juga lah. Tahun lepas lah, dalam bulan 6 bulan 7 gitu. Oh, baru sih ya. Okey. Tapi masih lagi semput-semput sepunya kereta, mau jalan tidak lajak. Kalau macam saya mau tukar pergi gear pun krek. Lambat lah naik bukit. Ya, memang lambat lah. Macam 660, padahal ini 1.0 nanti. Ya, betul. Jadi hari ini saya coba bawa di sinilah. Kita tengoklah kesudahan dia nanti. Iya. Kesudahannya nanti kita bahas dulu. Okey Anti, terima kasih banyak Anti. Okey. Adi minta mic dulu. Jadi sekejap Anti. Jadi sekarang ini kita bersama owner dia. Ini kita tidak bayar ini Anti ya, untuk cakap yang supaya kasih naik saya punya subscriber, tidak. Betul Anti ya? Tidak ini bayar, jujur tapi saya mau kereta saya bagus. Ya, jadi sekarang ini kita mau tahu apa masalah dia. Jadi terima kasih Anti ya. InsyaAllah kita akan bahas kenapa kereta ini sendu ataupun tidak naik, pickup dia tidak kuat. Okey, yang pertama sekali setelah pomen ni kita buat andaian bahawa enjin okey. Jadi saya test drive tadi kereta ni bersama owner dia. Tadi kita test drive, dia gila kita race kan, dia macam bunyinya lebih berderum. Tapi tayar tidak berapa kuat, dan saya menganggap tu forward clutch ataupun sama ada sistem hidrolik piston dalam tu tidak berapa lancar tekan minyak. Ataupun mungkin clutch forward atau reverse clutch dalam tu sudah habis, ataupun sudah makan, ataupun berlaku penyumbatan di dalam. Jadi dipahamkan oleh owner dia ni, dia kata dia sudah ganti bulan 7 kalau dia tanya, tapi tahun lalu lah. Tapi kalau ikut betul-betul, sebenarnya kereta ni setiap 50,000 ganti filter dengan minyak dia sekali. Cuma persoalan dia sekarang, kalau baru tahun lalu, coba kita tengok di sini. Kenapa begini hitam? Kita tengok owner dia pun ada sebelah, nampak tadi? Kita tengok. Kita nampak minyak dia hitam. Kita tengok tangan saya hitam. Dan filter ini dia masih lagi original dia dari kilang. Maknanya semenjak dia beli ni Anti, tidak, ini kereta sudah berumur berapa tahun Anti? Manalah aku tahu, tahun 2018. Lebih kurang dia menjadi beli, dia pernah ganti. Sebab kenapa? Filter dia pun masih lagi original gasket dia. Kedua, kalau betul lah dia pakai balik ni sebab dia kata mungkin masih okey, mustahil. Mustahil color dia macam ni. Color dia ni, nampak kita tengok. Ni warna dia. Okey, kita tengok keladak dia, ini besir berani dia. Kita tengok besir berani, kameramen rapat sikit tengok ni. Ini kekotoran. Ini kalau begini dia punya kekotoran dan color dia sudah begini. Ini adalah besi magnet clutch forward ataupun besi di dalam clutch pad di dalam sudah termakan. Jadi bila dia makan sebab minyak tidak ada daya lincir sudah habis, ini tunggu masa saja gearbox si Anti ini kondem. Jadi nauzubillah, mudah-mudahan kita pencegahan ini bukanlah kata lepas kita servis ni akan kembali macam buka plastik. Tidak, tapi at least dia punya pickup tu tidak bertambah lagi masalah dia lah. Mungkin dia masih boleh pakai lah. Sebab benda ni sebenarnya
masalah dia tidak ganti sebenarnya, walaupun dia sudah ganti. Dia cakap bulan tahun lalu ya nanti ya, tahun lalu. Sebenarnya 5 tahun pun tidak juga begini. Ini macam memang langsung tidak pernah kena ganti lah, sebab filter dia pun masih original kilang, gasket dia pun masih original kilang nih. So kalau kami ganti nanti dia jenis jenis yang gasket punya gasket bukan sudah yang jenis besi, ini besi. Kalau dia sudah ganti, ada dua saya mau tahu dia kalau sudah ganti. Satu, dia mesti ada gam gasket. Sekarang gam pun tidak ada. Yang kedua, dia mesti pakai itu yang gasket biasa punya yang yang jenis kertas punya. Ini besi, masih original kilang. Kalau kita cari pun original kilang sekarang macam ini besi, ada susah sikit mau cari. Kedua, kalau betul lah dia bilang original juga dia pakai balik, kenapa kalaunya macam ini sedangkan dia baru ganti tahun lalu. Ini barang mau 5 tahun nih, baru pun ini pun tidaklah teruk begini. Coba ini tengok dia punya kelas magnet nih. Oke, kita tengok minyak baru tu macam mana minyak original dia kalau dia. Ini di sebelah saya ni minyak ETF. Ya tengok minyak ETF ni, tengok jari saya nih. Okey, tengok apa beza dia dengan sekarang. Okey, saya buka supaya mungkin dalam botol ni kalau kamera mungkin tak berapa nampak merah dia. Kita tuang tuang tengok tangan saya sini. Tuang warna merah dia. Ini warna kalau betul-betul jaga minyak. Nampak merah dia? Apa? Nampak merah dia? Nampak beza dia? Jadi kalau betul dia sudah ganti tahun lalu, kenapa lah kalaunya ini macam begini? Ya macam semenjak anti beli ini macam tidak pernah kena ganti. Kalau ikut dari segi ceritanya ni anti lah, kalau dia cakap tahun lalu, nauzubillah lah, kita bukan mau tuduh mana-mana workshop, tetapi apa yang saya mau nasihatkan, biarlah mahal asal jujur. Bagi saya lah, daripada dia rosak orang punya gearbox, kondem lagi mahal. Ini lagi kau cas lagi orang, lepas tu kau tidak tukar, kasihan ini orang lah. Saya tidak salahkan siapa-siapa, tetapi kalau boleh janganlah macam tu. Ya, gantilah. Kalau kau cas mahal harga tu subjektif, setiap workshop berbeza harga. Tapi yang penting benda tu kejujuran tu penting. Kalau suruh gantilah. Janganlah juga ndak ganti. Kasihan orang ni. Anti ni kasihan dia tidak tahu apa-apa. Betul nanti ya? Betul. Dia tahu pakai saja. Dia tahu pakai bila ada masalah baru dia cakap mana workshop boleh pakai, mana boleh workshop boleh pergi. Nah, kalau jumpa workshop yang minta maaf lah bukan semuanya, tetapi mungkin ada juga yang mengambil kesempatan, nauzubillah, janganlah macam tu. Kasihan anti ni yang tidak tahu apa-apa, takut disebabkan ketidakjujuran kita mungkin boleh menyebabkan gearbox orang akan hangkang. Apa hangkang? Kalau sahabatnya hangkang akan bertambah buruk lah. Gearbox tu mungkin bertambah rusak dan kosnya mungkin mencecah 3.000 lebih, sedangkan di filter baru berapa ratus. Tapi oleh kerana kita tidak tukar walaupun bil sudah masuk, itu satu penganiayaan untuk customer lah. Ya, betul. Ya, saya rasa macam bukan juga saya mau sebut siapa-siapa lah, tapi duka cita juga lah, sebab customer ni dia tahu bayar saja, dia pergi kerja, betul nanti ya, nanti Ya, tinggal dia betul. pergi kerja, dia mengharapkan mungkin workshop buat kerjanya yang sepatutnya. Ya. Jadi saya pun Kita harapkan ya, kejujuran. anti pun harapkan kejujuran orang untuk tukar tu. Jadi kalau tadi benda tu simple macam brake pad saja, mungkin dia tukar yang dah original pergi ori, mungkin orang cakap brake pad saya tukar. Tapi kalau gearbox, bila dia dalam keadaan begini, dengan keadaan status dia begini ya, kalau sudah begini, ada dua sahaja, sama ada pickup akan tambah sikit ataupun selepas ini dia akan jadi kondem. Jadi kita berdoa supaya anti punya kereta ini bolehlah dia pakai beberapa tahun lagi, supaya bilang orang dapatlah dia mencari mencari rezeki lagi lah anti ya, untuk menambah baik keretanya. Tetapi yang kita cuma komen di sini, kalau betul tahun lalu, kenapa lah warna dia begini hitam? Jadi kita cukup sedih lah, walaupun saya bukan customer, tapi saya dapat tak paham perasaan anti ini. Bagaimana kalau kita ditipu ataupun tidak jujur lah. Saya terus terang harga mungkin itu saja tip. Setiap workshop tu ada yang mahal, ada yang murah, itu tidak kisah. Yang penting benda tu kau tukar. Bagi saya lah. Kasihan orang ni, lagi-lagi kalau perempuan lagi tidak tahu apa-apa kan. Jadi janganlah ambil kesempatan dengan dia. Kalau boleh jujurlah kalau boleh lah. Mahal itu tidak kisah. Setiap workshop dia ada operasinya, supply-nya pun berbeza. Ada yang mahal dia dapat, mahal lah juga sama customer. Ada juga yang dapat murah, mungkin diambil berkotak-kotak. Kami yang ambil 2 keping saja, itulah kami mahal sikit. Jadi itu tidak kisah pasal harga. Yang paling penting dalam kita memberi perkhidmatan dengan customer, kita mesti jujur dan bagi tahu customer, jujurlah, tukar minyak dia. Sebab minyak yang betul adalah, sekali lagi saya ulang, kameramen boleh nampak perbezaan dia. Kenapa kereta dia berderum bunyi? Umpama manual lah, kalau kita masuk gear, kita tekan minyak, bunyinya saya lebih, tapi tayar tidak pusing. Sebab di dalam ini berlaku penyumbatan. Coba kita tengok filter dia ni.
dia kata ganti tahun lalu mustahil lah sebab gasket tu masih original. Tengok filter nampak serbuk-serbuk besi tu. Kameramen boleh nampak Ini nampak ni serbuk besi ni. Serbuk besi, minyak masuk di sini, dia sedut. Lepas tu dia keluar sini. Nampak kameramen boleh nampak lubang ni lagi satu. Ini filter dia. Jadi janganlah benda ni berapa ratus saja orang boleh rugi beribu ringgit, mungkin 2,000, 3,000 servis, mungkin terpaksa cari second hand sedangkan gearboxnya original. Kalau dia bikin tukar second hand pun mungkin tidak dapat lagi 1.0 punya gearbox, mungkin dia dapat second hand 850. Tapi asbab minyak gearbox tidak jaga. Ini bukan kesilapan customer bagi saya, tetapi ada orang yang mengambil kesempatan di sebalik kesempitan orang yang zero knowledge barangkali. Sebab anti ini bilang dia ganti tahun lalu. Kalau tahun lalu kenapalah hitam begini dan kenapalah teruk begini minyak dia. Sebab itu saya pakai tadi kereta ni sama anti, betul anti ya? Ya, Saya betul. pakai tadi bunyi lebih tapi tayar tidak jalan, tidak berapa pick up. Itu tanah rata. Kalau naik Picaningo kali tertinggal dia oleh kancil 660. Ini kereta 1.0. Balik Kota Blood pun sudah di buku panggilan. Okey, jadi isu yang pertama ialah gearbox ni tidak diganti. Kenapa dia berderum lebih tapi pick upnya dah kuat disebabkan oleh gearbox punya clutch tu sudah habis. Sebab dalam gearbox auto dia ada forward clutch, dia ada reverse clutch, dia ada body valve. Body valve tu boleh kameramen tengok sini. Jaga minyak. Body valve ni boleh nampak kah? Kalau saya pegang. Tu di bawah body valve tu. Cak kameramen, saya takut tertekan saya. Okey, body valve tu yang ini. Kalau berlaku penyumbatan yang ini ni, kalau berlaku penyumbatan body valve ni, ini yang masalah ni. Boleh juga menyebabkan pickup tidak kuat. Dengan andaian minyak okey, filter okey. Sekarang ni kalau mau cerita body valve masalah tidak boleh juga. So kenapa? Benda ini sudah terang-terang hitam. Jadi kita ganti dulu plannya, kita ganti dulu filter, dan kita masukkan minyak baru. InsyaAllah harapan kita selepas ni adalah berlaku perubahan sikit pickup dia. Tetapi tidak mungkinlah dia jadi macam dulu sebab benda sudah luka. Sebab yang kita nampak ni sebenarnya yang besi-besi ini magnet dah, besi berani ya. Ini ada besi di dalam ni, serbuk besi. Jadi clutch padnya sudah terhakis disebabkan oleh filter tidak dijaga, berlaku penyumbatan dan juga minyak hilang daya lincir. Sebab kereta ni hanya 50,000 saya maksimum ganti minyak gearbox. Dan warna gearbox mestilah warna merah ketika kita buka ni. Tidak boleh hitam begini macam minyak hitam. Bukan minyak enjin ni, ini minyak gearbox. Minyak gearbox mesti merah ataupun biru kalau CVT. Biru-biru wangi-wangi sikit lah kalau CVT. Okey, jadi apa yang penting sekarang ini ialah kita mau tahu puncak kenapa dia enjin bunyi berderum tapi pickupnya tidak kuat. Adalah gearbox punya masalah. Banyak faktor lain lagi lah, tapi kalau kita nampak ni, inilah punca yang kita dapat dahulu. Okey, komplain yang kedua nanti semput. Okey, kenapa dia semput? Okey, faktor kenapa dia semput ketika dia masuk gear ialah ini disebut sebagai one set, disebut sebagai throttle body. Okey, kereta ni throttle body ni dia ada ISC. Ini namanya ISC, idling sensor control ataupun servo orang panggil, ataupun orang bilang timing lah. Ketika pagi ini juga yang jaga. Kalau RPM dia naik dulu sekejap sejuk, baru tu dia akan mundur ke belakang. Setelah kalau sejuk dia akan mundur ke belakang, bila panas dia akan tutup lubang ni. So dia punya mekanisme di sini. Tengok lubang ni. Kameramen nampak lubang ni. Okey, dia tutup begini. Dia masuk begini. Jadi ketika udara dia duduk begini. Okey. Kita tengok sini. Okey, ini macam okey. Ini contoh. Okey. Ketika kita tidak rest ini kereta, TPS sensor. TPS tu yang ini TPS sensor, throttle position sensor. Dia akan bagi tahu ECU bahawa orang ini tidak rest. Jadi ketika kita tidak rest, ini sensor akan mundur ke belakang supaya udara sebab bila kita tidak rest, butterfly dalam tu akan tutup udara. Jadi bila hidung dengan mulut tertutup, matilah enjin. Jadi sekarang ini hidungnya tertutup, mulutnya terbuka. Mulutnya dikontrol oleh ISC. Nampak lubang kecil ni? Okey. Lubang kecil ni dikontrol, dia masuk di sini. Nampak lubang tu? Daripada lubang sini dia masuk sini, kemudian ada lubang lagi di bawah ni, dia keluar di sini. Jadi yang kontrol tu berapa besar lubang tu, ini yang jaga. Tapi imagine lubang ini sudah kotor. Hidung dia sudah kotor. Jadi kalau dia gustan pun ada abu-abu tai kelada dalam. Komputer sudah suruh gustan contohnya 10 mm. Dia sudah gustan 10 mm tapi udara tidak
luas 10 mm sebab ada kotoran di hujung dia ni. Jadi bila ada udara di hujung dia, udara tu tidak lancar, ketika pertukaran gear dia akan semput. Ini dengan andaian enjin okey dengan andaian spark plug okey, dengan andaian coil plug okey, dengan andaian semua sistem okey kecuali ini. Jangan salahkan dulu yang lain. Kalau yang lain pun bermasalah, enjin pun asap putih, jangan salahkan. Kalau coil ada mati satu, spark plug ada bagus, jangan salahkan itu dulu. Jadi kita cuci yang ini saja. Langkah kedua ialah kita cuci saja. Lepas tu insya-Allah mudah-mudahan selepas kita cuci hidung dia akan lancar. Sebab kalau kita tengok butterfly dia, tengok butterfly itu yang ini kotor. Nampak kotor ini kalau dia kotor pun tidak boleh juga. Yang ini kotor pun tidak boleh juga. Jadi IS ini sangat penting. Ketika paki, ketika hidup aircon dia juga yang kontrol. Ketika aircon dia naik RPM dulu. Kalau kita baru dia turun pelan-pelan. Inilah. Ketika pagi sejuk dia naik dulu RPM 1000 lebih, baru dia turun pelan-pelan. Ini juga. Ketika masuk di ECU, kalau yang jenis ini tidak ada ECU, TCU tiada, dia harap kabel, so tidak ada juga lah, cuma dia ada gegar sikit. Cuma bila RPM terlampau rendah, ini juga yang kontrol. Ada seten-seten kita tidak jaga, boleh menyebabkan enjin mati ketika hidup aircon. Yang banyak berlaku adalah Alza, maybe pernah berlaku dengan saya. Bila dia hidup aircon mati, ini sumbat, jam. Okey, jadi itu saja perkongsian pada hari ini. Yang lain, saya rasa Anti ada owner dia di sini. Saya rasa berturut apa istilahnya berduka cita dengan dia lah, sebab baru tahun lalu tapi keadaan status minyak hitam, minyak gearboxnya macam minyak enjin. Jadi kasihan ini Anti. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini, sebab ada beberapa kereta lagi mau dibuat. Jadi semoga share hari ini Anti Anti nampak, orang ini nampak sendiri kenapa pickup dia kurang, sebab ATF filter tidak diganti dengan minyak walaupun dia kata sudah ganti. Okey, yang kedua berkaitan dengan throttle body, ini kita akan cuci dan kita akan bersihkan sahaja. Lepas tu yang ketiga, Anti ni mengadu handbrake naik. Okey, kita akan handbrake naik ni, kita akan ganti dia punya brake shoe, kita akan cek. Sebab kalau kita tengok handbrake-nya terlampau tinggi kameraman yang las Betul. Okey. Ni handbrake dia terlampau tinggi Boleh ni tengok. Handbrake dia terlampau tinggi. Nah, tarik gini dah. Ini handbrake tinggi boleh disebabkan oleh brake shoe tipis, boleh disebabkan juga kabel, boleh juga disebabkan ada berlakunya jam di belakang, ada menyebabkan something di brake belakang lah. Jadi kita akan tengok sama ada brake shoe ataupun tidak. So itu 3 perkara, yaitu gearbox, throttle body dan handbrake. Nanti betul Ya, betul. Ini kita akan cuba gantilah kan. Ya. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini. Sekiranya video ini ada manfaatnya, bolehlah like ataupun subscribe, like ataupun share lah. Boleh juga komen. Mungkin juga anda pengguna Biba di luar yang menghadapi masalah yang sama, boleh juga share ataupun komen di bawah. Mungkin anda mengalami masalah yang sama, yaitu kita berhenti injut-injut. Boleh servis di throttle body. Yang kedua, kita try dulu cuci ganti ATF filter. Yang ketiga, pasal handbrake kita akan cuba buka dulu, baru kita boleh nampak. Jadi apa yang paling penting sekarang ini ialah, yang saya mau bahas ialah berlaku jujurlah dengan customer. Walaupun mahal, tak kisah orang ingatkan, sebab kalau sudah mahal tak jujur lagi mampus orang. Kalau dia murah pun tak boleh juga, sebab kita pun harga ni subjektif. Kita tidak pertikaikan soal harga, tetapi yang kita pertikaikan ialah kejujuran tu. Kalau boleh orang suruh tukar tu tukarlah. Kalau tidak boleh tukar, cakap tidak boleh saja. Kasih tahu, sebab kasihan orang mengharapkan sesuatu benda yang ditukar rupanya tidak ditukar. Jadi kasihan. Jadi itu saya perkongsian pada hari ini. Sekiranya video ini ada manfaatnya, kasih share-share lah dengan kawan-kawan. Mungkin ada orang di luar sana tidak tahu knowledge pasal kereta. Mungkin dengan adanya video ini bolehlah memberi sedikit input ataupun sedikit pengetahuan tentang kereta, supaya kita lebih peka tentang kenderaan kita, sebab kenderaan ini kita guna untuk kemudahan kita hari-hari. Jadi insyaAllah itu saja perkongsian pada hari ini. Sekian, Assalamualaikum, thank you.